modi pessoal, mo ki stadu pa la tudu trankuilu? N ta spera ma sin. Dja bu sta na kel kanal ki sertamenti bu gosta y si bu é novatu N ta konvidau a inskreve, partisipa na komentariu, dja bu sabe bu sta na Novidadi Kriolu. Pa kumesa Novidadi Kriolu di oji N ta trazeu más novu lansamentu di Ngunda King ki ta ben ku nomi Labanta Ghetto. Videoclip des tema dja sa ta roda li na YouTube, N ta konvidau a roda dipos pa bu ba kunsumil. Um passo, dois passo, tudo alguém dentro compasso. Três passo, quatro passo, cada alguém tem seu espaço. Um passo, dois passo, tudo alguém dentro compasso. Três passo, quatro passo, cada alguém tem seu espaço. Fora Lei é más novu proposta muzikal di rapper Ne Jah. Es joven kabuverdianu ki atualmenti ta rizidi na Fransa lansa es novu tema. Dja ben ku videoclip y dja sa ta sirkula li na YouTube. Ta konte moka di bo mel Si kusa panha nu ta poi mas un Era puta o gangsta kin tinha ki ser Fidju di brabu nton nasi mas un Fidju di brabu brabu ten ki ser. Dipôs di txeu ténpu, finalmenti Batchart dja lansa si novu álbun. Es álbun ki há mutu ténpu sa ta ser speradu pa fãs di es artista kabuverdianu, finalmenti dja inkontra un lus. Es álbun ki ta ben ku nómi di Resiliente, ki ta konta ku partisipason di artistas di pézu, sima Dino di Santiago, Kid Bones, Mito, BNC, Big Z, Ruben Teixeira, Gold Beats, Gada Lomba, Djodje, Michele y Roby Brito. Es álbum sta super interesanti pur isu N ta konvida-u a ba diskubri-l. Nha vida speka em ponta det Pa N kulpab nha frakas Tont kabesada na paret Ka foi pur akas. Kenha tanbe ki lansa álbum é artista SOS Mucci, izatamenti Raça Zeferino é nomi di álbum di Es artista kabuverdianu ki sa ta faze txeu susésu na panorama muzikal y si álbun ben ku un ritmu mutu diferenti di kes últimu álbun ki el ten proposionadu pa nos. N ta lenbra di Silénsiu, un di kes óbra ki más N gosta lansadu pa kabuverdianu. SOS traze-nu es álbun ki es sa ta toka un ritmu meiu funaná, Afro, un proposta interesanti pa bu ba diskubri. Dja sta konpletu na tudu plataformas dijital, tanbe bu pode konsumi-l li na YouTube na kanal di Feia TV. Sin dor y corazón so faropa Fla sin barili nhor Deus mi nka ta torna ben N staba sabi mandura ki da konta. Onti nu tinha anunsiadu un akontisimentu meiu tristi li na Novidadi Kriolu y pa fla nhos ma pregu pregu dja sta rostu pa Paris, u ki indika ma dja rizolve kel situason ki nu traze li y e fla ma e ta ben prununsia sobri es kazu. Nton, inskreve nes kanal si inda bu ka inskritu pa bu sabe kual é ideia. Dja bu sabe senpri nu ta traze-u novidadi. Tanbe pasa na nos kanal di Instagram aniltonlevy.cv inskreve la pa bu akonpanha últimus akontisimentus. Dja bu sabe kual é, one love. E fla mi ta pa ku mi Si nteni kel kuza ki ta da feeling Oh minina ka bu fadiga Nteni numa nta txoma ta ben na tak Minina ka bu fadiga Nteni numa nta txoma.